بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 32 логӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, тӀаьххьара мажлис ю хӀара, АллахӀан къинхетамца Шам-мохк схьабаккхаран дийцар дӀадирзи вай, исламан тарихан муьрах цхьа мур чекхбели вай. Шам-мохк схьабаккхаран дийцар коьрта белхаш бен хьаха а ца деш, доцца дийцира вай, хӀунда аьлча цу заман чохь меллел долу белхаш вай дийца дуьйладелча-м, хӀара дийцар дийцина девр дацара вай. ЧӀогӀа дахлур дара вай. Цундела коьрта белхаш, коьрта масалш, коьрта хьехамаш бен хьаха ца дира вай. ХӀара дийцар дийцина вай девллачул тӀаьхьа, хӀара дийцар вайна девзинчул тӀаьхьа, совца а севцна, цу дийцаре юха а хьаьвсина, ойла ян еза вай. Цу дийцарах хӀун пайда баьлла вайна, хӀун хьехам хили вайна, хӀун масал хили вайна аьлла. ХӀунда аьлча вай дийцар деккъа цӀена самукъана дуьйцуш дац, я деккъа цӀена вай хаарш совдахархьама дуьйцуш дац, амма вай дийцар дийцаран коьрта Ӏалашо иза сийлахь волчу АллахӀа шен китаб чохь хьахийнарг ю. «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون». Дийцарш дийца ахь, цара ойла яр йолуш. Цундела кху дийцаран ойла ян еза вай. Кху дийцарера пайда эца а, хьехам эца а, масал эца а деза вай. Кху дийцаран пайданаш, масалш, хьехамаш дуккха а ду. Делахь а, уггаре коьрта вай шена тӀе тидам бахийта дезаш долу пхи хӀума билгалдоккхур ду вай кху дийцарехь вайна гина долу. Уггаре хьалхара дерг, цу заман чохь Шам-махкахь хилларг, лелларг, массо а агӀор ахь и дуьстича а, тӀаман муӀжизат ю. Ӏаламат тамашийна хӀума ду иза. Тамашийна хӀума ду Ӏаьрбойн гӀайрен тӀера. Цу заман чохь Ӏаьрбойн гӀайренан хилла болчу аьттонашций, хилла йолчу таронашций жима эскар Шам-махка а деана, цу эскаро Шам-мохк схьабаккхар. Цу Шам-махкахьа Ӏаьрбой гӀайрен тӀера догӀур долчу эскарна дуьхьал хилла йолчу новкъарлонашций. Ткъа Шам-махкахьа цу эскарна дуьхьал хилла йолу дуккха а йолу новкъарлонаша хӀара дийцар дӀадолочу хенахь хьехийра вай. Уггаре хьалхара йолу новкъарло цу Шам-махкахь хилла долу румхойн эскар ду. Дуккха а бӀешерашкахь дуьйна Ӏамош, кхиош, шен тӀеман говзалла а йолуш, чӀогӀа ницкъ болуш, чӀогӀа доккха а долуш хилла долу румхойн эскар ду. Иштта цу Шам-махкахь хилла долу татолаш, лаьмнаш, Ӏиннаш, тогӀенаш, цул сов Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь болчуха тера боцуш болу хенан хӀоттам, климат Шам-махкахь хилла йолу. Иштта цу Шам-махкахь бехаш хилла болу нах, цу Шам-махкахь бехаш хилла болу Ӏаьрбой цхьаьна, Ӏаьрбой гӀайрен тӀера схьабохуш болчу Ӏаьрбошна гена нах хилла уьш. ХӀунда аьлча цигара схьабохуш берш Ӏаднани генах бу, ткъа Шам-махкахь бехаш берш КъахьтӀани генах бу. Цаьршинна юккъехьа цхьа а гергарло дац. Вовшийн гена нах бу уьш. Цундела бусулбачу наха румхошна дуьхьал тӀемаш дечу хенахьа Шам-махкахь болу Ӏаьрбой я, и тӀебаьхкинарш Ӏаьрбой боллушехьа румхойн агӀо лоций дӀахӀуьттара уьш. Доцца аьлча, къе долуш, аьттонаш кӀезиг болуш, жима а долуш, Ӏаьрбой гӀайрен тӀера схьадеана долчу эскаро цу заман чохь хӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа долчу эскаран керахь хилла йолу Шам схьаяккхара а хьекъале диллича хила йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Нагахь бусулба нах румхошна дуьхьал дечу тӀемашкахь цхьана тӀамехь, шина тӀамехь тоьллехьара-м ша дара иза. Амма бусулбачу наха массо а тӀамехь толам а баьккхина, и румхойн эскарш хӀаллакдина, цу румхойн керара вай хьаха ма-дарра, цу Шам-махкахь хилла йолчу массо а новкъарлонашца и Шам-мохк схьабаккхара чӀогӀа тамашийна, хьекъале диллича хила йиш йоцуш хӀума ду иза. Цу белхех вай кхетар дац АллахӀан дешан ӀиндагӀ кӀелахь бен: «وما النصر إلا من عند الله». Толам бан ма бац АллахӀера бен. ХӀора муъмин стеган даг чохь дӀачӀагӀдала дезаш аят ду хӀара. ХӀора муъмин стеган даг чохь ДӀачӀагӀъяла езаш правила ю хӀара: «وما النصر إلا من عند الله». Толам бан ма бац АллахӀера бен. Олучо ала тарло, цу заман чохьа румхойн эскар мел чӀогӀа хиллехь а, мел доккха хиллехь а, бусулбачу нахехь долла тарраш, бусулбачу нахехь йолла говраш бен ца хилла цаьргахь. Цундела цу заман чохьа бусулбачу нахана мелла а атта хилла, вай заман чохьчулла а шайн мостагӀчунна дуьхьал латта, шайн мостагӀчунна тӀехь толам баккха. Амма вай заман чохь хьал хийцаделла, керист нахехь даккхий герзаш ду, 1000 километраш гена дӀадоьлхуш, дӀавише герзаш ду, спутникаш ю, дуккха а хӀума хийцаделла. Цундела вай заман чохь керистан тӀехь толам баккхалур бац. Цу кепара дош олуш верг, цу кепара къамел деш верг вай дийцинчу дийцареха цхьанни хӀуманех ца кхетта иза. Иза ца кхетта, гӀо деш верг АллахӀ вуй. И даккхий герзаш керахь долу керист нах, дӀавише герзаш, спутникаш керахь йолу и керист нах АллахӀан куьйга кӀелара бовлуш буй уьш? АллахӀан паччахьаллин кӀелара бовлуш буй уьш? Я АллахӀан дуьхьал тӀом бан ницкъ кхочуш буй уьш? Сийлахь волчу АллахӀа боху шен китаб чохь: «إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا». Боккъалла а мекарлонаш лелайо цара. Аса а царна дуьхьал церан мекарло йохош мекарло лелайо. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀа: «ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين». Цу керист наха а мекарлонаш лелайо, АллахӀа а мекарло лелайо. Ткъа АллахӀ мекарло лелочареха уггаре гӀолехь верг ву. АллахӀа ца аьлла, керист наха а мекарло лелайо, хӀай бусулба нах, аша а царна дуьхьал мекарло лелайо. Амма и болх шена тӀелаьцна АллахӀа. Цу керист наха а мекарло лелайо, церан мекарло йохош царна дуьхьал АллахӀа а мекарло лелайо аьлла. Ахь кӀорггера дӀа ойла йича, тӀом АллахӀаний, АллахӀан динан, шарӀан дуьхьал бевлла болчу керист наханний юккъехь бу. Ткъа АллахӀаца ийман дуьллуш болу муъмин нах, цу АллахӀан дин лело ма-деза лелош хилахьа, АллахӀа шен къинхетамца, шен комаьршаллица толам цу муъмин нахана тӀе боссабо. Вай дийцарехьа, хӀара къамел тӀечӀагӀдеш долу масалш дуккха а гира вайна. ШозлагӀа долу хӀума, вай шена тӀе тидам бахийта безаш долу, цу заман чохьа АллахӀа бусулбачу нахана Шам-махкахь толам хӀунда белла, ткъа вай заман чохь бусулбачу нахана толам тӀехь хӀунда биссина? Уггаре хьалха вайна хаа деза толам шина хьолехь тӀехьабуьссуш хилар. Хьалхара долу хьал: Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа муъмин нах зуьйш, уьш цӀанбеш, уьш чӀагӀбеш, уьш даржашкахь лакхабахархьама, толам тӀехьабуьтту царна. Ткъа толам тӀехьабиссаран бахьана АллахӀа бусулба нах зуьйш хилар, уьш цӀанбеш хилар дуй, вайна маца хуур ду? Нагахь бусулба нах лело ма-деза дин лелош балахь, АллахӀан Ӏеса бацахь, къинош деш бацахь, шариӀатан дуьхьал бацахь, АллахӀан динехь долу доккха а, жима а хӀума лелош балахьа, шаьш барза ма-беззара АллахӀан элчан тӀехь берзаш балахь, царна юккъехь вежаралла далахь, царна юккъехь барт балахь, царна юккъехь лерам балахь, кхоччуша АллахӀан дин уьш лелош балахьа, тӀаккха а царна толам хуьлуш бацахьа, АллахӀа и бусулба нах зуьйш, уьш цӀанбеш, уьш даржашкахь лакхабохуш, тӀехьабитина царна толам. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 15 шо хан яьккхина, шена толам ца хуьлуш. Маккахь 13 шо хан яьккхина цо. Мушрик нахаца дӀадоьлхуш, даккхий къовсамаш долуш, девнаш долуша, шена толам ца хуьлуш. Цул тӀаьхьа Мадинатехьа 2 шо хан яьккхина цо. Уггаре хьалха пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла болу толам ма цуьнга вахьйи доьссинчул тӀаьхьа 15 шо даьлчий бен ца хилла. Цу 15 шарахьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шена тӀедиллинарг ша дан ма-деззара кхочушдеш ву иза. Иштта бен хила йиш йолуш вацара иза. Элчан асхьабаш, ридвануллахи Ӏалайхим, АллахӀа шайна тӀедиллинарг дан ма-деззара кхочушдеш бу уьш. Иштта бен хила йиш йолуш бацара уьш. Делахь а, толам ца боьссина царна тӀе. ХӀунда аьлча АллахӀа зуьйш хилла уьш. уьш цӀанбеш, Ӏамош, чӀагӀбеш, даржашкахь лакхабохуш хилла. Делахь а, цу хан чохь шаьш гӀийла боллушехь, шайн хилла толам боццушехь а, паргӀат а бевлла, ца Ӏийна асхьабаш. Амма шаьш хьега ма-деззара къахьегна цара. АллахӀан дине нах кхайкхина цара, Ӏибадат дина цара, буьйсанаш денйина цара, Къуръан дешна цара, Ӏилма Ӏамийна цара. Шаьш дан дезачу хенахь хӀиджрат дина цара. Иштта массо а новкъахь, массо а майданахь къахьоьгуш хилла уьш. ПаргӀат а бевлла, Ӏаш ца хилла уьш. Цул тӀаьхьа уьш гӀовтта безаш йолу хан тӀекхаьчча, мостагӀчунна дуьхьал бовла безаш йолу хан тӀекхаьчча, хьалагӀовтта кийча а болуш къонахий хилла уьш. Шаьш гӀийла болуш, яьккхина йолчу хан чохь мукъа ца Ӏар бахьана долуш а, цара АллахӀан дине нах кхайкхар бахьана долуш, дан ма-деззара Ӏибадат дар бахьана долуш, буьйсанаш денъяр бахьана долуш, Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш, бан ма-беззара кечам цара бар бахьана долуш а, шаьш гӀовтта безаш йолу хан тӀекхаьчча, кийча хилла и къонахий. Цундела уьш гӀовтта ма-гӀевттина, АллахӀа толам белла царна. ШозлагӀа долу хьал, толам цу хьолехь тӀаьхьа буьсуш долу. Нагахь бусалбачу нехан кхетамаш галдевлла хилахь, церан гӀиллакхаш, леларш, амалш вон хилахь, АллахӀан дин леладар церан гӀийла хилахь, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабарзар церан галдаьлла хилахь, царна юккъехь вежаралла ца хилахь, вовшийн цӀераш тоьхкуш уьш бехаш хилахь, царна юккъехь мостагӀалла, цабезам, хьаьгӀнаш хилахь, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевлла, къиношца шайн дагӀмаш хӀаллакдеш уьш хилахь, тӀаккха а тӀаьхьа буьсу царна толам. Цундела толам тӀаьхьа хӀунда биссина вай хаа лууш далахь, вай хьоле хьовса деза вай. АллахӀан дин лелош вай далахь, доккха а, жима а АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдеш вай далахь, тӀаккха а вайна хуьлуш толам бацахь, АллахӀа вайх къинхетам беш тӀаьхьа битина иза. АллахӀа Ша цу толаман хаьржина йолчу хан чохь вайна тӀе боссор бу иза. Амма вай иштта дацахь, вайх дуьне дезаш верг, эхарт дезаш верг валахь, вай къинош деш далахь, вайн юккъехь вежаралла дацахь, вайн юккъехь мостагӀалла, хьагӀ, цабезам балахь, АллахӀан динах вайн дезарг лелош, вайн ца дезарг дӀатоттуш вай далахь, вайн толам тӀаьхьабиссаран бахьана вайн къинош ду. Вай хьал иштта мел ду, цӀаллиг цӀа вайн толам хир а бац, я хила йиш йолуш бац иза, вай вешан хьал хийццалц. Нагахь санна вай вешан хьал ца хийцахь, АллахӀа вай дӀа а даьхна, вай меттана кхин нах балор бу. Шена безаш болуш, царна ша везаш, муъмин нахаца кӀеда а болуш, керист нахаца шога а болуш, шен новкъахь къахьоьгуш болуш, АллахӀан динехь шаьш нисделлера аьлла, шайх бехк боккхуш волчун бехках кхоьруш боцуш, иза мила валахь а. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Аша хӀун до, хӀун хилла шуна, АллахӀан новкъахь къахьега шайга арадовла аьлча, латта тӀе даза ма дели шу? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Эхартел сов дуьненан дахарна реза хили те шу? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Дуьненан дахаран пайда эцар самукъа эхартаца ахь дуьстича дан ма дац кӀезиг хӀума бен. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Нагахь шу ара ца довлахь, АллахӀа лазош волу Ӏазап дер ма ду шуна. ويستبدل قوما غيركم. Шу дӀа а даьхна, кхин нах балор ма бу, кхин къам далор ма ду, ولا تضروه شيئا. Ткъа аша АллахӀан цхьа а зе дер ма дац. والله على كل شيء قدير. Боккъалла а, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву. АллахӀан динан гӀо ца деш юхабевлларш, АллахӀан дин даржо мало еш Ӏийнарш, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а бевлла, АллахӀан дин тесна дитинарш, нагахь цара шайн хьал хийца ца хийцахь, уьш дӀа а баьхна, АллахӀа кхин нах балор бу. ТӀаккха цу наха АллахӀан дин чӀагӀдер ду, исламан байракх айер ю, АллахӀан дин дуьнен тӀехь даржор а ду цара. КхозлагӀа долу хӀума вай шена тӀе тидам бахийта безаш долу, вай дийцинчу дийцарехь гира вайна бусалбачу нехан куьйгалла, урхалла. Бусалбачу нехан хила везаш волу халифан масал Абу Бакрехь а, Ӏумарехь а карийра вайна, радияллаху Ӏанхума. Иштта дуккха а тӀеман куьйгалхой хьехийра вай: Халид, Абу Ӏубайдат, Шурахьбил, Ӏамр, МуӀавия, Язид, Къаббас ибн Ашьям, ХӀашим ибн Ӏутба, иштта кхиберш а. Делах кхоьруш волу, шен умматан пайда бан лууш волчу куьйгалхочо шайгара масал эца дезаш болу къонахий бу уьш. Делахь а цхьа хаттар кхоллало вай, шена жоп оьшуш хаттар ду иза. Оццул дика хилла болу, доллу умматан масал хилла болу цу къонахишка хӀун далур дара, шайна тӀаьхьалаьтташ Делах кхоьруш къам ца хиллехь, шайна тӀаьхьалаьтташ Делах кхоьруш эскар ца хиллехь? Тарихан Ӏилманчин а, яздархойн а Ӏадат ду куьйгалхой буьйцуш, куьйгалхойн кхиамаш дуьйцуш. Амма цу куьйгалхошна тӀаьхьалаьттина долу эскарш, къаьмнаш дукхах йолчу хенахьа юьстах доцуш ду. Халид вуьйцуш дукха хезна вайна, Абу Ӏубайдат вуьйцуш дукха хезна вайна. Амма Ярмук тӀамехь румхойн и къиза тӀелатар юхатоьхна волу 30 эзар тӀемало хьанна вевза вайна? Цу 30 эзар тӀемалочух лаьцна хӀун хаьа вайна? Цу тӀемалошна юккъехь гӀийла нах хиллехьара, Делах ца кхоьруш болу нах хиллехьара, осал нах хиллехьара, бусалбачу нахана эшам хир ма бара, бусалба нах кӀелбуьссур ма бара. Амма Делах кхоьруш нах хилла уьш. Делах кхоьруш къам хилла иза. Делах кхоьруш эскар хилла иза. Цундела АллахӀа царна коьрте хӀоттийна Делах кхоьруш волу дика къонах. Халиде, радияллаху Ӏанху, шена тӀаьхьалаьтташ долу эскар осал хиллехь, Делах ца кхоьруш хиллехь, хӀун далур дара шен говза йолчу планаца Бийсан тӀамехь, я Марадж ас-Суффарехь, я Аджнадинехь, я Ярмукехь? И план чекхъяккха кхочушъян доьналла долуш, Делах кхоьруш болуш къонахий шеца ца хиллехь, хӀун далур дара цуьнга? Кху къамело куьйгалхочун мах вахьабоккхуш бац шуна, амма цу куьйгалхошна тӀаьхьа лаьтташ долчу къаьмнин мах, эскарин мах хоуьйту вайна кху къамело. Делах кхоьруш долу эскар ду толам боккхуш дерг. Делах кхоьруш долу къам ду толам боккхуш дерг. Румхойн коьртехь хилла волу Бахан воккха тӀеман куьйгалхо вара иза. Хаза нехан санна чӀогӀа говза цу заман чохь румхойн пачхьалкхехь уггаре воккха тӀеман куьйгалхо вара иза. Делахь а, Делах ца кхоьруш долчу эскарца хӀун дира цо? ЗаьӀанаш цӀийний дихкина, тӀамий далийна долчу эскарца хӀун дира цо? Нуьцкъала такхийна, тӀамий далийначу эскарца хӀун дира цо? Дуьне дезаш, эхарт ца дезаш хилла долчу эскарца хӀун дира цо? Говза тӀеман куьйгалхо Бахан коьртехь а волуш, бусалбачу наха хӀаллакдира и эскар. Персойн эскар, говза тӀеман куьйгалхо Растам коьртехь а волуш, бусалбачу наха хӀаллакдира. ГӀезалойн эскар, говза тӀеман куьйгалхо КатбугӀа коьртехь а волуш, бусалбачу наха хӀаллакдира. И ша долу эскарш хӀаллакхилла, шайн коьртехь говза куьйгалхой болуш, Делах ца кхоьруш эскарш уьш хилар бахьана долуш, Делах ца кхоьруш къаьмнаш уьш хилар бахьана долуш. Цундела куьйгалхо говза валахь а, куьйгалхо дика валахь а, къам вон далахь, къам Делах кхоьруш дацахьа, толам генахь хир бу. Кху белхо билгалдоккху вайна юьхьиг къам кхиадар хилар, къам Ӏамадар хилар. Нагахь къам дика далахь, къам Делах кхоьруш далахьа, АллахӀа цу къоман юккъара воккхур ву Делах кхоьруш волу куьйгалхо. Халид санна, Нуруддин санна, Салахьуддин санна, Мухьаммад аль-Фатихь санна, Алб Арслан санна, Юсуф ибн Ташфин санна, иштта кху умматехь хилла болу дуккха а болу къонахойх тера цхьа къонах воккхур ву АллахӀа дикачу къоман юккъара, шех кхоьруш долчу къоман юккъара. ТӀаккха маьрша ер ю Филистин, тӀаккха маьрша дер ду Къудс, тӀаккха маьрша девр ду бусулбачу нехан массо а махкаш, ислам кху дуьненна а куьйгалла деш тӀаккха дӀахӀуттур ду. ДиълагӀа долу хӀума, Цу заман чохь румхошна дуьхьал тӀемаш дина болу асхьабаш я табиӀинаш, шайн тӀемашкахьа шаьш асхьабаш хиларна я табиӀинаш хиларна тӀетевжина ца Ӏийнера уьш. Тхо бусулба нах ду, тхан мостагӀа керист ву. Тхан Ӏакъидат, кхетам нийса бу, тхан мостагӀчун Ӏакъидат, кхетам галбаьлла бу. Тхо цхьана АллахӀан Ӏибадат деш ду, ткъа уьш ша Ӏийсан Ӏибадат деш, ширк деш боьха нах бу аьлла, цу къамелан тӀетевжина ца Ӏийна уьш. Амма шаьш бан ма-беззара кечам бина цара. Вай дийцинчу дийцарехь билгалделира вайна бусулбачу наха тӀаман хӀиттош йолу планаш мел говза яра, бусулбачу нехан талламан тобанаш мел сиха яра, мел хьуьнар долуш яра, бусулбачу нехан тӀемалой мел говза бара, церан низам мел чӀогӀа дара. Цхьаъ даржера дӀа а ваьлла, важа дарже хотта везаш, киртиг царна тӀе нисъелча, и даржа шайна юккъехь мел сиха дӀасалора цара, мел атта дӀасалора цара. Шаьш бан ма-беззара кечам беш къонахий бара уьш. Шаьш лело мел деза бахьанаш лелош бара уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀе шайн куьйгаш айдеш бара уьш, шайн толам боьхуш. Шаьш лелийна долчу бахьанаша шайна цхьа а пайда бер боций хууш бара уьш. АллахӀан пурбанций бен, АллахӀан болх тӀебиллар чӀогӀа долуш бара уьш. Цундела толаме кхаьчнера и къонахий. Амма лелош цхьа а бахьана доцуш, ислам дин даржо, чӀагӀдан, нах цу дине кхайкха боккхуш цхьа а ког боцуш, деккъа цӀена доӀа а деш паргӀатваьлла Ӏаш верг, иза цкъа а толаме кхочур вац, цкъаллигца а сийлалле кхочур вац иза. Шеко яц, доӀа толаман бахьанех уггаре доккха бахьана ду, делахь а доӀа къахьегаро, Ӏамало хьалаайдеш ду. АллахӀ ницкъ кхочуш ву хӀара уммат чӀагӀдан, сийлалле кхачо цхьана дашций. АллахӀа кун аьллачул тӀаьхьа цуьнан лаам чекхболуш бу. Делахь а толам хуьлуш бац, АллахӀа толам луш бац, бусулбачу наха долу бахьанаш лелийчий бен, дуьненан бахьанаш а, дин бахьанаш а, дега бахьанаш а, меженийн бахьанаш а. Бусулба нах чӀогӀа хилча, бусулба наха цу толаме хьакъ хилча, тӀаккха босбо АллахӀа царна тӀе толам. АллахӀан суннат ду иза. ПхиалгӀа долу хӀума, хӀара дийцар дӀадолочу хенахь хьахийра вай. Шам-мохк схьабаккхаран дийцарра Филистин бусулба латта хилар гойтуш долу бакъонан кехат ду аьлла. 16-гӀа хиджрин шарахь дуьйна Филистин бусулба латта ду. Къематде кхаччалц бусулба хир долуш ду иза. Цхьана хан чохь баьхкина керист нах цу латта тӀе вахьа хевшинера аьлла, и латта бусулба долчуьра дӀадолуш дац. Тахана керистнех керахь далахь а, АллахӀан пурбанца юха а бусулбачу нехан кера кхача дезаш ду иза. Амма и бусулбачу нехан кера далор долу къонахий, АллахӀ везаш, АллахӀан шаьш безаш, муъмин нахаца кӀеда-мерза а болуш, керист нахаца шога а болуш, АллахӀан дин хьалха а теттина, шайн дегӀан лаамаш букъа тӀехьа Ӏаддитина болу къонахий хир бу. Иштта кху дийцарехь гира вайна, бусулбачу наха шаьш бусулба хиларах мел чӀогӀа дозалла дора, ислам динаца уьш мел дозалла деш бара. Цу румхоша ма-аллара, декъаза, къечу махкашкара шаьш схьабаьхкина боллушехьа, царех хӀора а шен корта айбой, со бусулба стаг ву олий, цу румхошна хьалха дӀа а хӀуттий, дӀакхайкхош вара. Ша бусулба хиларах эхь хеташ цхьа а вацара царех, амма ислам динаца дозалла деш, ша бусулба хилараха воккхавеш вара царех хӀора а. ХӀунда аьлча кху лаьтта букъа тӀехь цхьа а вац бусулба стаг санна АллахӀех нийса тешаш, бакъдолчу динах бусулба стаг санна кхеташ, АллахӀан бусулба стаг санна бакъдолу Ӏибадат деш. Бусулба нах ма бу Къуръанах тасабелларш. Ткъа мила ву кху лаьтта охӀланеха Къуръан санна долу китаб шен долуш? Мила ву кху лаьтта охӀланеха Къуръан санна долу закон шен долуш? Мила ву кху лаьтта охӀланеха АллахӀан элча санна волчу къонахчуьнгара масал оьцуш? Мила ву кху лаьтта охӀланех шен дегӀан дезарг шен вешина а дезаш бусулбачу нахана санна? Мила ву кху лаьтта охӀланех бусулбачу наха лохуш йолу ялсамане лохуш. Мила ву кху лаьтта охӀланех бусулба нах кхоьруш болуш, жоьжахатех кхоьруш? Бусулба нах кху лаьтта охӀланех уггаре дика нах бу. Иза вай къамел дац, я хьекъалчин, говзанчин къамел дац иза, амма Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан къамел ду иза. «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Шу хилла нахана юкъадаьллачех уггаре дика уммат. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». Диканиг де олуш ду шу, вониг ма де олуш ду шу. АллахӀаца ийман дуьллуш ду шу. Цундела бусулба стаг цхьаннех эхь хета дезаш вац, корта айбина дозалла деш лела везаш ву иза. Бусулба стаг санна хаза дин долуш цхьа а вац кху лаьтта букъа тӀехь. Бусулба стаг санна дика стаг цхьа а вац кху лаьтта букъа тӀехь. Бусулба стаг санна шен йийца хаза тарих йолуш цхьа а вац кху лаьтта букъа тӀехь. АллахӀа вайна пурба лахь, АллахӀа вай хан яхъяхь, тӀейогӀучу хан чохь исламан тарихан тептарех керла тептар дӀадостур ду вай. Уггаре дика долчу умматан тарихан муьрех керла мур дӀаболор бу вай. Ткъа хӀара дийцар АллахӀан дешца дӀадерзадо вай: «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а церан дийцаршкахь хьехам ма бара хьекъалин дайшна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.